¿Qué lo haces? Mira, mira. Antes que nada, un abrazo y un beso enorme a esta abuelita que se nota que ama a su gatito. Es muy común ver a personas hablarles a sus mascotas y desesperarse o frustrarse porque ven que estas no les hacen caso. Parece obvio, pero debemos recordar que las mascotas no razonan como nosotros. Si quieres educar a tu mascota, usa el refuerzo positivo. Premialos con cariño, abrazos o juegos cuando hagan lo que esperas o dejen de hacer la conducta no deseada. Esta es la única manera en que nuestras mascotas entienden.